tulime siia, onju. Algas see kõik sellest, et läksime kuskile täiesti tundmatus, nagu tänavas läksime mingis, vajutasime mingit nuppu, onju, kirjas oli, et hotell, mis ta meil oli, Rooma prints, onju, Rooma prints, onju. Läheme sinna, onju. Alguses ta räägib mingi siukses hiina inglise keele segus, onju, mingi babari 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 ba. Pärast ei rääkinud üldse enam inglise keelt. Ja siis ma küsisin ta käest ka, et kus kohas see nagu on siit paberi. Vastasin talle täpselt samamoodi paberi, paberi, paberi. Ta ütles yes, onju. Ja siis me läksime sinna ülesse. Ja siis ongi nagu mingi hiina mutikene võtab nüüd vastu, onju. Yes, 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 this is the place, onju. Ja küsime siis, hakkame rääkima, et kas me saame sisse checkida või mis värk on. Ja nüüd ütleb, ei, istuge maha, ma teen kohvi teile, onju. Me oleme nagu... Tahaks ikkagi nagu asjast juba rääkida, onju. Siis me natuke istume seal, jõuame kohvist, ta helistab kellegile mingile tädile. Siis ta lükkab kalkulaatorisse ja näitab meile, et 12,100 eurot on vaja maksta. Siis me oleme nagu ei, et see ei ole päris nii palju, et me pidime maksma nagu vähem, onju, et kas me peame maksma ainult nagu selle linnamaksu või me peame maksma kõik kinni. Siis ma küsisin, et kas mu krediitkaarti oli siis nii-öelda juba näpitud või mitte. Öeldi, et ei, et kõik võib maksma siis eraldi, onju. Ja siis ütles, et tuba ei ole veel valmis, tuli tagasi kell 2. Kell 2 me tulime tagasi, siis ootasime seal veel 20 minutit. Tuleb mingi Itaalia kutt, tuleb meile laivi. Ja hakkab karjuma. Ja siis hakkab algus selles Itaalia keeles hakkab rääkima, ütlen, et kas inglis keeles saab. Ütleb, no, onju, kõvalt vajutab mulle selle Itaalia väga keele. Kõva äälega. Väga kõva äälega nagu, et mis mõttes inglis keeles tuled siia rääkima, ei, nii see asi ei käi. Jah. Aga lõpuks siis, kui me kõndisime, me saime... Siuke Itaalia temperament. Ja ta ütles, et üldse, et meil asub see teises kohas. Ja kui me käisime siis natukene, siis ta juba leebus, siis me rääkisime, kus me pärit oleme, siis ta küsis, et algus, et kas me Saksamaalt pärit või. Jah. Aga jah. Siis me saime siukse ruumi. Ja siis lõpuks me tulime siia, tead siin... Kus meil ei pidanud üldse oma vannituba olema. Jah, aga näed, täitsa viisakas on ja saime teada, kus on siin parim pasta ja pizza ja... Ja siuke nüüd on. Midagi erilist ei ole, aga 3 ööd ja 106 hommikus üks ees, ma arvan, et on okei. Ja ma loodan, et see hommikus on okei. Ma loodan midagi prantsuse pärast. Prantsuse. Itaalia pärast. Itaaliast on prantsuse asja saada. Roomas, igal pool on mingi pisikesed turud, kõik müüvad kõike, no absoluutselt. Vidinatest, väikestest vidinatest, akupangad, patareid, mis sa tahad, küüneviilid, küünetongid, tossud, kingad, kotid, ehted, absoluutselt kõike. Parkust näeb siis kolossiumi. Veel kolossiumi ei näe, aga peaksime sinna varsti jõudma. Räigelt lämmi on, mingi 33 graadi on varjus. Ja päikse käes ma kõik ette, mingi 40 pauk tuult ei ole lihtsalt täiesti kuiv ja uuled juba kuivad. Roomasse minemist ootasime suure huviga, sest seal on nii palju, mida külastada ja vaadata. Rooma, nagu teadagi, on Itaalia pealin ja eelkõige on ta tuntud iidsete varemete ja ehitiste poolest. Roomas elab 2,7 miljonit inimest ja terves Itaalias kokku lausa üle 60 miljoni inimese. Üks üllatavaid fakte on see, et Roomas on üle 900 kiriku ja just Roomas, mitte Itaalias tervikuna. Lisaks Rooma purskaevude arv kündib 300. Kogu Rooma linna pindala on üle 1000 ruutkilomeetri. Võrreldes Tallinnaga, siis Tallinnat on ainult 160 ruutkilomeetrit. Esimese asjana Roomas ostsime Rooma Foorumi ja Kolossiumi ühispileti, mille hind õpilastele on 7 eurot. Rooma Foorum on kunagine turuplats, mis rajati üsna ammu, nimelt 7. sajandil enne Kristust. Foorum oli linna avalik elu keskpunkt ning inimesed kogunesid sinna enne kõike poliitilistel eesmärkidel. Tänaseks on Foorum juba nii palju lagunenud, et väga vähe on järele jäänud. Kuid siiski oli huvitav seal jalutada ja oma silmaga kõiki neid varemeid näha. Ei, see kuumus lihtsalt, oi. Seda ei suuda kuidagi isegi videopildi peale panna, see on lihtsalt nagu sauna, see on selline pikk piinapink.
Otse Rooma foorumi kõrval asub kuulus Kolosseum, mis on suurim amfiteater Roomas. Seal toimusid gladiaatorite võitlused ning hiljem ka võitlused loomadega. Kolosseum oli vanasti väga populaarne koht ning on tänapäeval seda ka jätkuvalt turistidele. Kolosseum oli antiika ajal maailma suuruselt kolmas staadion ja mahutas 50 000 pealtvaatajat. Tänaseks päevaks Rooma uhketest ehitistest palju järel küll ei ole, kuid Rooma linna kutsutakse ikkagi igaveseks linnaks. Et alguses oli siis väljak, kus siis olid siis gladiaatorid ja sõike teema ja siin istus siis see tähtis nina kuningas. Mis ta Rooma, ma ei täpselt oska nimetada, mis ta seal on. Ja siis on teine pilt, mis täna on. Seal samas foorumi kõrval asub kohe ka peaaegu 3000 aasta vanune Circus Maximus. See kujutas endast Vana-Rooma suurimat hippodroomi, kus toimusid traavivõistlused ja avalikud hukkamised. Pidustuste koha pealt nii palju, et seal korraldati ka usulisid seremooniaid ja keisri sõjaliste võitude tähistamisi. Kogu see areen mahutas veerand miljonit inimest. Lisaks veel staadioni istmekohtade all paiknesid nii kõrtsid kui bordellid. Tänaseks päevaks on järele jäänud siiski ainult tühi muruplats. Jalutades Navona väljaku lähedal sattusime koomiku showd vaatama ja täiesti juhuslikult sattusime ka ise show sisse. Ei see sai ta. Kunagised hukkamised. Ammu aega tagasi. Täna on siin restoranid ja mingi muu tavaline turg. Annika lillekil. Kitsad tänavad restorane täis. Annikal koogiga on pilk, et oi, mis see pasta siin huvitab maksab? Mis see pasta siin maksab huvitab? Aga see on mingi vege. Noh, ei taha. Oo, jäätised. Oi, jäätised. Mahlane. Me saime just oma eelroa kätte. Oh jah, see on meil sükkene... Restorani õhtu. Tomati, sükkene rössai, basiilik ja mingi õli ja sükkene... Informeeriti meid, et kaardiga ei saa maksta, kuna kaardimakseterminal oli maas. Ja pidime maksma siis sularahas, millest meil jäi mõni euro puudu. Küsisime siis kellerilt, et kas see on suur asi. Selle peale ta käis siis köögis küsimas ja tuli vastusega jah, et see on suur asi ja juhendas meid, kuidas lähima sularaha automaadini jõuda. Pidime siis minema 5 eurot välja võtma, kuid selle loo juures kõige huvitavam on see, et sellel lisandus teenustasu 20 eurot. Ehk soovitatav on varud endale kaas alati natukene rohkem sularaha, sest tehnika ei pruugi alati töötada. Käisime ära Vatikani piiri peal, aga nähes seda järjekorda, mis viis selle kuulsa Rooma Peetri kiriku ukseni, siis kadus igasugune isu seda külastama minna. Kuid sellest ei juhtunudki midagi, sest hiljem videot vaadates ei tundunud see kirik enam üldse niivõrd eriline.
Meie järgmiseks külastatavaks monumendiks sai Trevi purskkaev. See on maailmakuulus purskkaev ning ta on üle 300 aasta vana. Legend räägib, et kõige kindlam viis garanteerimaks, et tulete Roomasse uuesti, on visata purskkaevu üle vasakule münt. Meie seda ei teinud, aga me usume, et ka ilma selle žestita võime sinna uuesti sattuda, kui väga seda soovime. Seal olid koha peal ka valvurid, kes näiteks ei luba istuda purskkaevu äärte peal ning münte seal ammugi kureta ei lubata. Nende purskkaevu visatud müntide saatuseks on rakendamine heategevuses. Kuna tegemist on nii populaarse kohaga, siis on sealt leitud näiteks 2011. Aastalt peaaegu miljoni euro väärtuses münte. Tulles tagasi selle juurde, kus see purskkaev kunagi kuulsaks sai, siis täpsemalt oli see tänu filmile La Dolce Vita 1960. Aastal tehtud film, kus oli see naises, kes tantsis selles purskkaevus. Korduvalt on turistid üritanud sinna ka hüpata ja seda steeni järele teha. Vesi jookseb maha. Siit trikkis, et ka teha. Ma ütlen siit. Lautsab märjaks trikkis. Roomas asub selline tore ehitis nagu Rooma Panteon. See on Vana-Rooma ehitis, mida nimetati kõikide jumalate templiks ning neid asub maailmas veel palju. Üks kuulsamaid asub näiteks Pariisis. Panteon tõlgendub siis haud ehitiseks, mis tähendab, et sinna maeti tähtsaid inimesi, näiteks Itaalia maalikunstnik Rafael. Meie järgmine külastus viis meid Castel Sant'Angelosse, mis siis eesti keeles on püha ingli kindlus. Hoone oli algselt Hadrianus ja mausoleum ehk haud ehitis, kuid tänapäeval on see muusium. Hadrianus oli siis kunagi Vana-Rooma keiser. Kirstukesid siis selle kõige suurema kirstu sees, et lahti saada, oli sul vajas kuuta võtit. Sixtus viies peitis siia siis 16. Sajandal oma vääris esemeid. Selle konkreetse koha nimi on Largo di Torre Argentina, ehk Torre Argentina väljak. See väljak on muidu tuntud kui hulkuvate kasside väljak, kuid see on ka arvatav Vana-Rooma väejuhi Julius Caesari mõrvapaik. Ajaloolaste seisukohalt ta pussitati tema enda nõunike poolt, sest nägid Caesari muutumas diktaatoriks ja Rooma on eelnevalt palju võidelnud, et mitte kunagi ühel isikul tulevikus ei oleks mõjuvõimu kõigi üle. Kino käib siin Roomas. Vargis rahvas istub. Kõik toolid täis. See on siis kuulus Verano kalmistu, kus pidid olema James Bondi filmivõtted The Spectre filmi jaoks, kuid siiski keelati neil seal filmide, sest taheti kaitsta selle koha säilivust. Leidsime, oi, korterblokk. Aga ei, see ei ole mitte elamurajoon,
vaid see on hauad on seal sees. Ja kõik on umbes samasuguse tehnoloogiaga maetud nagu on need, mis on surnukuurid. Et kõik on nii-öelda väiksed kassetid, müüride sisse maetakse. Ja muidugi kõige kummalisem asi on see, või noh, ebameeldivam asi meile, kuna me nüüd tiirutame siin, on see, et ainult üks sissepääs on ja üks väljapääs. Ja kõik muud aiad on kinni ja müüride sisse niimoodi. Treppide peale ja see on mingi eriti suur mingi majasel. Uhke. Ja siis on perekonnad maetakse sükkastesse kabelitesse. See oli meil tore ja rääkis nüüd surnuaiast, et kõik on siin nii erinev ja teissugune ja nüüd on olukord siis siukene, et kus me oleme siin kinni reaalselt siin surnuaias. Kõik ajad on kinni, isegi see nii-öelda põhivärav. Üle ronida väga ei saa. Siit väga üle ka ei roni ja siis leidsime, et siin on mingid telefonnumbrid, et ohu korral siis, et või ohu või probleemide korral selistada. Ja algust räägis ainult itaalia keeles, mis oli päris raske meile. Nagu mulle eriti, sest ma rääkisin telefoniga. Tulevad vilkuritega. Tulevad vilkuritega praegu. Ja siis tuli mingi teine tädi, kes oskas natukene rohkem inglise keelt ja seletas meile, et ta kutsub politsei ja politsei siis aitab meid siit. Eks me siis pärast näeme, kas saame mingi trafikese ka, et siin raiskame teiste aega. Eks me näeme, jah. Läks siis kuskil 35-40 minutit läks aega ja tuli see nii-öelda see, kuidas mõtlen siis, surnuaja valvur või millegi siukest autoga tuli kohale. Ja esimene asi, kui autost välja tuli, see tuli kohe penalti. See oli selge, et tuleb mingi trahv ka ainult. Aga lõpuks siis, kuidas autost välja tuli ja nägi, ma ei tea, olukorda meie seljakotti ja rääkis selle mikrofoniga ka, et seis on siukene, et leidus turistid siit ainult. Ja lõpuks tal süda läks siis ärdaks, et ta ei teinud meile. Nägi, et me ei ole mingid purjus, mingid suvakad turistid, et me oleme baar ja juhtus siis niimoodi. Ta näitas kella pihta nagu mitmed kordi ja siis me noovutasime, tegime kurba nägu ja... Saime minema. Ja lõpuks saime minema ja mõtta. Käe pikkune käbi.